Hello guys, once again apni khan sob ke ami khan channel Mobile Bazar te welcome kuri ase. Aji aro moi back hoi jaise notun stock loi kena. Jinika apni khan wait kuri thake notun stock ketia aibo, ketia aibo, ketia aibo. Aji ahi ase notun stock loi kena. Aro itu he nohoi, aji ekta alag saman loi kena aise moi. Ita tak bi kun bi enika dia nai, jinika moi ekta offer loi kena aise. Ita tak apni notun phone kinile bi ki pai? Warranty, 1 year warranty. Hoile bi etia to ki hobo? Ami khan apni guarantee dibo. Eku problem hoise, ahibi phone dibi, dusra phone loi jabi direct. Itu bi enika nohoi. Kunba phone to 10 days, 20 days, 1 month, 10 month tak la guarantee yate la ase phone khan kya. 10 month tak apni ke guarantee dibo. To video skip nokuribi, subscribe kura nai koile subscribe kuri dibi. Bell icon dabai dibi, click notification sob pra poila jot punchu bole, click stock aha logot bhal bhal stock manu khan loi loi. Etu karne bell icon dabai kena rakhibi. Aro enika moi khan offer to loi kena ahi thake. To apni khan la doubt thake ki location, location, location. To location to moi apni ke pura dikhai dibo. Ami khan koi dibo Burma Camp Police Point, Dimapur Burma Camp Police Point. Thik apni Burma Camp Police Point punchile, Chumu side, 4 mile side, 2.5 mile phale pra ahile to apni thik police point pra apni right loi lobi. Police point pra right lobi. Bisi dur nai, theng pra berai kena 50 step te apni punchi jabo Mobile Bazar. Cameraman, apni police point dikhai dibi, kiman dur ase ekbar bahar pra na, ami khan la viewers sathi bhai khan ke ekbar bahar pra dikhai dibi. Bisi dur nohoi, police point, itu police point ase. Iman dur te apni pai jabo. Ami sabole pare, itu sai kena apni ahibo pare. Iman itu apni khan signboard ase, itu Mobile Bazar signboard enika pai jabo, red color la na. Enika sai kena apni khan ahibole pare. Aro video bisi lamba nokuribo. To apni ke ekta ekta kurina ami khan discuss kurilo, kinika kinika rate hobole ase aji la, kinika kinika guarantee ase, kunba phone te warranty ase, sob bi ami khan etu video te discuss kuribo. To video chai na najabi, apni la model bi yate thakibo. Aro moi ekta aro janai dibo ki apni khan sob bi jane ki alak jaga kun jaga te bi charger free napai. Ami khan la Mobile Bazar ekla ase Dimapur te charger free dia to. With guarantee, with warranty, charger bi free ase. To ekta ekta kurina apni khan janai dibo stock na. Shuru pra shuru kuri dibo. Kunba notun bi ase, kunba purana bi ase, mila mili ase. Hoile sob janai dibole. Etu to Lava Z50, starting price 1000 ase. 1000 te. Etu Samsung Galaxy F41, 6 GB RAM, 64 GB storage, kuri dibo 4800 only. Ale parile aro discount kuribo apni khan ahibi Mobile Bazar te. Mobile Bazar pra ahile to kunu manu khali najai. Khali hath najabo apni. Oppo A16, 4+1 RAM thakibo, 64 GB storage thakibo, price kuri dibo only and only 5500 rupees. Condition apni khan sabole pari ase. Samsung Galaxy A50s, 4 GB RAM, 128 GB storage, price kuri dibo only and only 5000 rupees. Aji dust bisi ase oh. Realme 6i, 4 GB RAM, 64 GB storage, price kuri dibo only and only 6500 rupees. Redmi Note 10, 6+2 RAM thakibo, white color ahi kena ase, 128 GB storage thakibo, price hoi jabo only and only 6500 rupees. Condition apni khan sabole pari ase. Condition bhal ase. Stock khan bhal bhal ahi kena ase. Apni khan visit kuribi. Vivo Y35, 8+8 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, golden color te ahi kena ase, price kuri dibo only and only 8500 rupees. Condition mint ase ekdam. Aru back panel hi olop rub hua pra enika ase. Honor 9 Lite, 3 GB RAM, 32 GB storage, price kuri dibo only and only 4500 rupees. Asus Zenfone Max Pro M2, 4 GB RAM, 64 GB storage, price kuri dibo only and only 6500 rupees only. Etu Vivo ki asile, moi naam pahorisu, naam miti jaise. Vivo ki ase najane, hoile phone bhal ase, 6 GB RAM thakibo, 6 GB RAM wala phone ase, 64 GB storage ase, price kuri dibo only and only 5200 rupees. Back panel olop scratch ase de. Baki condition bisi bhal ase, apni sabole pari ase. Price kuri dibo only and only 5200 rupees. Oh, sorry, etu Vivo V11 Pro asile to. Etu ekta aru ahi ase. Vivo V11 Pro ekta aro ase. 6 GB RAM, 64 GB storage, price kuri dibo only and only 6000 rupees. Redmi Note 9 Pro Max, ami khan la Mobile Bazar la sob pra demandable phone. White color ahi kena ase, all original ahi kena ase. 6 plus 1 RAM thakibo, 64 GB storage thakibo, price kuri dibo only and only 8500 rupees. Apni khan ahibi, lui na jabi. Ahibole napare koile bi apni khan phone pra book kuribole pare. Within Dimapur delivery free ase, apni khan bi jani ase. Out of Dimapur hole 100 rupees dibo lagibo. Etu bi apni luise, pasand pa nai, apni aro return pathai dibi, ami khan wapas loi lobo. MI Redmi Note 9 Pro Max, tar ase 6 plus 1 RAM, 6 plus 1 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price kuri dibo only and only 8000 rupees. Blue color ahi kena ase, white color ekta, blue color ekta. Etu 8500, etu 8000. Gaming phone, gaming la baba. Redmi K20 Pro, 6 GB RAM, 64 GB storage, price kuri dibo only and only 9000 rupees. Ahibi store te lui kena jabi, Mobile Bazar nisina sasta kun bi nadibo. Etu aro gaming phone Poco X2, 6 GB RAM, 64 GB storage, red color te ahi kena ase, condition ekdam mint ase, price kuri dibo only and only 7500 rupees. Realme X7 Pro 5G ase, back panel tu bhangi na ase, etu order di kena ase, ahibo koile hali dibo na. Etu back panel bhangi na ase, 8 plus 3 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price kuri dibo only and only 10,000 rupees. iQOO Z7s 5G, 8 plus 8 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo. Price kuri dibo only and only 12,000 rupees. Ekbar rukha do. Bola. Bolo. Next hoi jabo apni la Vivo V15, 4 GB RAM, 64 GB storage, price kuri dibo only and only 6500. 6500 only. Etu la camera hoile to ekdam front camera to moi bishi bhal lagise de. Pop up camera ase etu la. Camera ekdam A1 front camera koile to etu la moi bishi khushi paise aji. Jun manu selfie lobole bishi mon na, selfie loa manu khan to etu phone lobi. Selfie karne best ase. MI 10i 5G, 6 plus 2 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price kuri dibo only and only 10,500 rupees. Condition apni khan sai lobo pare, condition kiman mint condition ahi kena ase. iQOO Z7s 6 plus 6 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price kuri dibo only and only 12,500 rupees only. Only 12,500. OnePlus Nord CE2 Lite 5G, 6 GB RAM, 128 GB storage, display bi bhal ase, all original. Price kuri dibo only and only 10,500 rupees. Silver color ta ahi ase, bishi mint ase, 10,500 only. Iman sasta, khali Mobile Bazar te hi pabo dei. Dust bishi ase dio. Hawa mara pra na. iQOO Z6, 6 GB RAM, 64 GB. Camera olop osor te thakibi apni na. Ami khan la viewers ke olop bhal para sabole diye ke phone na. Ami la chera nali hoi jabo, phone tai bola thik lage. iQOO Z6, 6 plus 6 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price kuri dibo only 9300 rupees. Condition ekdam mint, all original. Vivo V20, 8 GB RAM, 128 GB storage thakibo, price kuri dibo only and only 8000 rupees. Condition, etu bhal ase condition na. iQOO Z6, 6 plus 6 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price kuri dibo only and only 8500 rupees. Condition apni khan sabole pare. iQOO la to bhorta ase de phone. iQOO apni khan bishi iQOO, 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 iQOO. Par YouTube te bishi comment kurisile. Etu karne iQOO, apni khan la comment la hisab te bhorta kuri dise iQOO to. Kiman iQOO lage? Adha manu iQOO bishi sell hoi ase bola. Oppo F19 Pro, 8 plus 4 RAM, 8 plus 4 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price kuri dibo only, only 9500 rupees only. With all original. OnePlus Nord 2 5G, 8 plus 4 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, apni khan condition sabole pare, all original thakibo. Price kuri dibo only, only 12,500 rupees only. 12,500 only. Jaldi jaldi ahibi, loi kena jaibi. Ahibole napare koile book kuribi, out of Dimapur 100 lagibo, charge to. Within Dimapur to free ase. Ghor tak saman pohonchai kena dibo apni ke. Realme X7 6 plus 6, 6 plus 2 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo. Price kuri dibo only and only 7,500 rupees. iQOO Z6 4 GB, 4 GB, 4 plus 4 RAM ase, 128 GB storage ase, mint condition thaki kena ase, all original thakibo, fingerprint display thakibo, display te fingerprint thakibo. Price kuribo only and only 8,300 rupees. 8,300 only. Vivo V21 5G, 8 plus 4 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo. Ekdam mint ase de, ekdam bhal. Mint ase, color sabi to. Price kuribo only, only 11,500 only. Etia la phone khan to bishi bhal bhal khan, dangor dangor model khan bi na, sasta te dangor dangor model khan sasta te di kena ase de. Realme X7 Max 8 plus 4 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, all original thakibo phone to. Gaming karne manu khan bishi bisare etu. Price kuribo only 13,000 rupees, 1 3, 13,000 only. Realme 7 Pro etu gamers khan bisare. Realme 7 Pro, 6 GB RAM, 128 GB storage, 6 plus 2 RAM, 128 GB storage. Price kuribo only and only 8,500 only. Moi kobo, moi khali gamers khan, gamers khan kile koi? Gamers khan hoile to processor high mange to. Ar high processor hoile to khali gamers khan karne nohoi to. Suppose apni khan kunba koi YONO chalabo, etu SBI la YONO na, etu khan gamers khan karne jun tu loi na, high processor, lag na mara phone khan, etu khan koi, high processor na, Snapdragon 850, 870, 845, Snapdragon etu thakibo lage. To etu phone apni hang na maribo, digdar na pabo, kiba kam nimite, jaldi biya nohobo, heavy ase etu phone khan na. Etu karne moi koi gaming phone to khali gamers khan nohoi de, sob karne bi heavy phone koi etu. Snapdragon bishi thaka to. Oppo Reno 7 5G, all original thakibo etu bi. Etu la bi processor bishi high ase. 8 plus 4 RAM ase, 128 GB storage ase. Price kuri dibo only and only 14,000 rupees, 1 4, 14,000 only. OnePlus Nord CE, 6 plus 4 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo. Price kuri dibo only and only 10,000 rupees, only 10,000. Wow, mast ase to phone to condition sabi to. Solid. Charge nai. Nahole condition sabi. Realme GT Neo 2 5G, 8 plus 4 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo. Price kuri dibo only and only 13,000 rupees only. Kun karne wait kuri ase apni khan? Screen te number di kena ase. Number ghurabi, call kuribi. Number ghurabi, call kuribi. iQOO 7 5G, 8 plus 8 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price kuri dibo only 12,500 only. This all original ase, display finger thakibo apni la, all original thakibo. Back panel to olop crack ase, etu la, etu para eku matlab nai, apni kobo gole to ami change bi kuri dibo. Only phone to all original sealed phone, etu bi phone ek bar bi khula nai nita. Ekdam sealed phone koi na, etu ase. Aru ekta Realme 7 Pro, 6 GB RAM, 128 GB storage. Condition ekdam mint ase, apni sabole pari ase. Price kuri only 7,800 only. 7,800 only. iQOO Z6 Pro 5G, 8 plus 8 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price kuri only 11,000 only, 11,000. Chutu model with box, itya to with box te aise, guarantee la time punchise. Itu phone khan to sob te bi 7 days testing warranty asile de. Aji itya tak moi jiman diya ase na, sob te bi 7 days testing nimite warranty diya ase. Ami khan to company para eku napai, hoile bi ami khan apni khan ke provide kure. Hoile bi itya itu guarantee la time. Itu hoise Xiaomi Redmi 6A, rose gold color ase, 2 GB RAM, 16 GB storage ase. Price kuri dibo only 3,500 with 20 days guarantee. 20 days guarantee diya ase de. Redmi Note 5 Pro, black color, 4 GB RAM, 64 GB storage. To seal ase, seal lagi na ase to. 4 GB RAM, 64 GB storage, price kuri dibo only 5,000 rupees, 5,500 rupees with 20 days guarantee. Redmi Note 5 black color thaki kena ase. Etu ekdam mint de. Moi etu dikha toh pura ekdam mint khan ase with box. Ami khan la company pra box bi di dise etu khan. Box ahi kena ase. Price kuri only and only 5000 rupees. Cameraman olop osor te thakibi apni. Only 5000 rupees condition. Black color, pura full black. Not even a single scratches. Ekta scratch bi nai. Etu seal ase, all original, ekta scratch bi nathakibo. Redmi Note 7 Pro, gamers khan etu bishi bisare, ami khan la store la, Mobile Bazar la demanded phone ase, etu bi ekta. Redmi Note 7 Pro, space black koi etu ke, 4 GB RAM ase, 64 GB storage thakibo, price kuri dibo only 6000 rupees. Condition apni khan sabole pari ase. Etu seal bi lagi na ase na, with 20 days guarantee. Redmi 10 Prime, and this is how, oh my God, super. Redmi 10 Prime, etu ke Bifrost blue koi de. 10 Prime ase, Bifrost blue ase. 4 GB RAM, 64 GB storage ase. Price kuri dibo only 7000 rupees condition ase. 20 days guarantee de. Aru bisi guarantee laga moi dikhabo. Samsung Galaxy A52s 5G awesome black koi etu ke. Awesome black color na. Solid. Price hoi jabo only and only 14,000 rupees. 5G phone, 14,000 rupees. Solid color. Sabi to. All original. Seal phone koi dibi de. 9 Pro 5G sunrise blue color. 8 GB RAM, 128 GB storage. Price kuri dibo with 12 GB RAM, sorry, 8 GB RAM, 128 GB storage. Price kuri dibo only and only 12,500 rupees with 6 month guarantee. Aji tak guarantee hunise 6 month kun bi dise? Notun phone te bi napai guarantee. Tui ami Mobile Bazar guarantee dia shuru kuri dise, 6 month guarantee tui. Eku hoise, ahibi phone dibi, dusra phone loi jabi. X7, Realme X7 5G, space silver color. Color sabole parise, 8 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, condition sabole parise apni khan, ekdam mint thakibo. Seal bi lagi na ase, box te ahe khan seal lagi na ase de. Price kuri dibo only and only 12,000 rupees, 12,000 only. Aru apni khan hude na, moi phone kot pai nai, kot pai nai, olop osor ahibi sabi. Etu na, Flipkart la seal sai ase, Flipkart. Flipkart receipt koi dibi. Flipkart la seal, etu moi Flipkart pra deal kore de. Flipkart la, koni Amazon aru Flipkart la deal kore de. Etu etia toh Amazon la nohoi, etu Flipkart la deal ase. Kunuba Amazon la bi etu phale thakibo. 12,000 only with 20 days guarantee. Redmi Note 9, shadow black color te, shadow black color te ase. Condition bhal ase. Etu bi Mobile Bazar la demanded phone ase. 4 GB RAM thakibo, 64 GB storage thakibo. Price kuri dibo only and only 6500 rupees only with 20 days guarantee. Sob pra heavy phone, Snapdragon sob pra highest, Poco F4 5G, 12 GB RAM ase, storage bi sabi, 12 GB RAM, 256 GB storage, condition all original, ekta scratch bi nathakibo, condition all original ase. Notun etu la price 13,000 ase, I mean 33,000 ase. Etu processor bishi high ase, 12 GB RAM, 256 GB storage, price kuri dibo only and only 18,000 rupees with 6 month guarantee. 18,000 with 6 month guarantee. 18,500 ase, hoile apni kobi Mobile Bazar te ahi kena ki moi video sai kena ase, apni video te iman koisile, to etu hisab pra dibo. Lagile aru olop solop parile komti kuri dibo, eku na, bishi na parile olop to hoile bi komti kuri dibo. Apni khan, moi khan la viewers ke pura fix dibo, etu bi nohoi. Dusra manu khan karne fix bikai ami khan, hoile bi moi khan la viewers ke moi khan pura fix nadibo, olop parile komti kuri dibo. Aru with charger to moi khan di ase. Etu khan to charger company para ahi ase, etu 6 month guarantee khan to na, charger company para ahi ase. Oppo Reno 8 Shimmer Gold, 8 GB RAM, 128 GB storage ka, olop osor te ahibi to. Condition sabi. All original. 8 GB RAM, 128 GB storage, 6, no, sorry, 1 month guarantee ase. 1 month bi nathakibo, etu to 1 month di dibo apni ke. 1 month guarantee thakibo, price kuri dibo only 14,000 rupees. To imane ase aji la stock to, dikhai dise apni khan ke. To eneka sai thakibi aro jun ke lagi ase takhan contact kuribole pare. To aro next video te log kuribo. Thank you.